Nyob zoo nawb cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Hnub no ces kuv muab tus qaib muag na, muaj ib tug noob xais nyob hauv Vias no muab yuav mus lawm thiab yom, ces kuv tsis muaj qaib cov phooj ywg. Khuv xim kawg kiag los ua tsis tau li cas lawm, tsis muaj leej twg saib thiab, tsis muaj leej twg tu thiab ces thiaj li cov pem muab tso tawm rau tus noob xais lawm. Txawm tias muag pheej pheej yig me ntsis me ntsis xwb los tsis ua li cas, sib pab rau sawv daws sib. Hais li ntawd rau nej cov phooj ywg thiab tsis tas li ntawd los kuj thov txim ntawm ob tug phooj ywg nyob pem Xeev Khuam thiab yom, thiab ib tug xiauj Nplog nyob rau qab teb na xiauj dawb. ອັນຂໍໂທດຫຼາຍໆເດີ ຄຳວ່າສ່ຽວມາເຫັນວິດີໂອໂຕນີ້ກໍຂໍໂທດຫຼາຍໆເນາະ ທີ່ວ່ານ້ອງຊາຍເຂົາປິດໄປກ່ອນເນາະ. ແຕ່ກີ້ນະ ສ່ຽວໂທຫາ ແຕ່ວ່າພໍດີເຮົາຍັງໄປວຽກນະ ບໍ່ໄດ້ຮັບສາຍ ແຕ່ວ່າມາຮອດພໍດີແລ້ວ ນ້ອງຊາຍເຂົາ ອັນນະ ລົມນຳເນາະ ຕອບອ້າຍ ແຕ່ວ່າອ້າຍຍັງບໍ່ທັນຕອບ ແຕ່ວ່ານ້ອງຊາຍເຂົາເອົາແລ້ວເນາະ ຂໍໂທດຫຼາຍໆເດີ. ຍັງມີລຸ້ນນ້ອຍໆຢູ່ ຖ້າວ່າໃຫຍ່ແລ້ວກໍຊິປັນໂຕນັ້ນໃຫ້ກໍໄດ້ເດີ. ແຕ່ວ່າເຮົາກໍຂໍໂທດນຳຫຼາຍໆເນາະ ບໍ່ແມ່ນວ່າເຮົາຊິລັກນາ ແຕ່ວ່ານະ ຈຳເປັນນະ ເຂົາໂອນເງິນກ່ອນແລ້ວເຮົາຈຶ່ງໃຫ້ໄດ້ໃຫ້ເຂົາແລ້ວເນາະ. Tsis muaj lawm na cov phooj ywg na, tag lawm kuv cov qaib na, tshuav tib tug no lawm xwb, tus no tus xub thaib kiag lawm. Ces yog leej twg xav yuav hom qaib dub no thiab no los ua siab ntev tos. Tshuav peb tug plaub tug lau me nyuam lau me me aiv pab mam li ib hlis ntau me ntsis no thiab. Ces tos cov ntawd loj los kuv mam li update rau peb sawv daws tau saib. Cov nyiam qaib dib qaib qus, cov uas tsis nyiam los tsis ua li cas yom, tab sis peb cov neeg nyiam ces yeej niaj hnub nyob nrog qaib li no xwb yom. Ua lub neej nyob nrog qaib, nyob hauv tsev los tso qaib, nyob saum nraum zoov los tso qaib, ces yeej los cov neeg nyiam qaib ces yeej kawg li ntawd yom. Hais rau cov phooj ywg txhua tus yom, nej cov leej twg nyiam cov me nyuam nkauj qaib dub me me los noog kuv tau thiab na, kuv tseem tshuav ob niag thiab, cov niag uas pab mam li ob hlis me ntsis no yom, ces kuv tseem tshuav ob niag thiab. Yog leej twg yuav los kuv yeej yuav muab muag thiab muag pheej pheej yig xwb na. Tiag tiag lawm ces lam muag thiab xwb na, me me li ntawd los yog yus yuav muag kim mas yeej muag kim, ib txhia lawv muag kim kim tab sis kuv tsis muag kim na. Ob tug tag nrho ces kuv muag 350,000 xwb, 350,000. Tej thaum kuv mam li muab ntes los thaij rau nej saib. Kuv muab kaw xwb tab sis kuv tsis tau khoom ces kuv thiaj tsis tau muab ntes thaij. Es hais li ntawd rau peb cov phooj ywg txhua leej txhua tus cov nyiam qaib yom. Zoo zoo nkauj li no xav tias kom nrog yus nyob ntev ntev los kom yus tsis khoom tu tsis khoom kov li thiab ces cam pes ces muab tso tawm yom. Lawv coj mus lawm los thov kom mus mam mam na, kuv tus no tias cuab tau xa npais na, thov kom coj mus mam mam yom. Cuab kom tau coob coob tus, pab xoom kom lawv coob coob, lawv kom cov zoo zoo nkauj ne. Hais tsis dag na, kuv xuj no kuv muaj peb tug lau thiab xwb tab sis mas kuv ib tug lam coj ib tug mus lawm na yom. Thaum uas nyuam qhuav nraug tsis ntev pab mam li ob hlis ntau li ntawd paub nkauj paub lau ces nws tuaj nqa ib tug mus lawm ces tus ntawd nws twb coj mus cuab cuab tau na, twb cuab tau xya tus lawm na, twb cuab tau xya tus lawm. Me nyuam qaib xwb lauj tab sis nws twb cuab tau xya tus lawm na. Ho ib tug qua zoo kawg li thiab tab sis zoo nkauj kawg tab sis thaum ntawd kuv tsis nco qab muab thaij na yom. Ces qua zoo thiab qaib zoo nkauj kawg na ces tus phooj ywg Nplog nyob qab teb nws yuav mus lawm na yom, nws yuav mus lawm tias tshuav tib tug no xwb. Xav tias tseg tus no no tab sis mas phu dim tias kuv ho raug nyaib mus ua hauj lwm deb thiab na yom. Ces cam pes thiaj li muab tso tawm tsis muaj twg saib na yom. Ces kuv muab tso rau kuv noob xais saib tab sis mas nej noob xais ho niaj hnub mus hauj lwm 5 moos mam los txog tsev thiab xwb ces tsis muaj leej twg saib ces tso nws nyob ces kuv thov kom kuv pab yam yij lawv pab saib xwb ces nyuaj nyuaj na, nyuaj nyuaj ces thiaj li xav tias li no ces leej twg yuav los muab tso rau lawv coj mus tu xyem seej coj los dib tau thiab no. Yog yam yus muab tso no yus tsis kov ces tus qaib ho yuav rov qab qus na ces cov niag qaib xiab no ces zoo li ntawd na yom. Ces kuv thiaj li xav xav kuv thiaj li tias no ces sim muab tso tso saib puas muaj twg xav tau thiab no. Ob niag npawg nyob puag pem xeev na, kuv twb hais rau neb tias kom neb ua nyiaj tuaj rau kuv no neb tsis tau ua ntias lawv thiaj li muab au lawm, neb ho hu hu tuaj los neb ho txhob tu siab txhob xav li cas nawb. Hnub yog tau no los neb nyiam no los kuv mam li ho faib cov niag me ntawm no rau neb, faj rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus, cov nyob hauv YouTube no na. Leej twg lwaj tuaj pom kuv qhov video no los kuj txhob siab deb thiab yom, es pab saib pab caum kuv thiab pab kov like kov share rau kuv thiab yom. Es kuv los yeej thov thov nej kom nej pab kuv thiab na. Yog leej twg pab kuv lawm es yog koj ho xav kom kuv pab koj rov qab no los koj ho comment tuaj rau hauv qab no, es kuv ho pab koj rov qab thiab li na. Peb sib pab yom. Kuv tus no nws tsis qus na, kuv tus qaib no nws tsis tshua qus na. Qaib xwb nab ib ces yog lab dam yam kuv tus no xwb ces nws yeej tsis qus li lawm na. Tiag tiag qhov nws zoo li no los yus cov nyiam qaib no yus muab siab kov qaib dhau na. Kuv tus no thaum kuv paub kiag yog tus lau xwb ces kuv yeej los pib muab ntes pib muab kov, xyov hais tias nws twb loj tsawv lawm na, twb loj tsawv twb qaib peb hlis ntau ces nws twb loj tsawv ne kuv twb pib muab khi los li na, ces nws thiaj li seej li no. Yus tsis muaj siab mus ntawd mas qus heev, qaib xiab no mas qus tshaj plaws li cov phooj ywg, tseem qus tshaj qaib qus thiab yog tias nws tau qus tuaj lawm na. Ua ntej yuav tu tau ib tug me nyuam ntsuag lau qaib los loj li no thiab seej li no mas nws yog ib qho uas tsis yooj yim kiag na. Theeb yuav a has, kuv mas kuv yuav tib co a has khoom thaiv ob plaub xum nkaus na, ib los 21,000 tiam na. Yuav kab thiab tso vaccine rau thiab. Kuv tus no kuv twb tso vaccine ob lwm lawm, ib lwm no koob rau lub hlis na, ces kuv twb tso ob lwm rau nws lawm. Phwab rau lub caij no no yus phwab poob kas rau tus qaib thiab ces kuv thiaj li tso rov qab nkaug ib lwm ntxiv lawm na. Ces lawv coj mus los txhob nyuaj siab na, yog koj los pom los koj txhob nyuaj siab, kuv twb tso vaccine rau lawm thiab. Kuv no no ces kuv twb txhawj txhawj ces kuv thiaj nkaug vaccine rau, poob kas rau kom tus qaib nws tsis txhob tiv phab nyaj li cas thiab. Lub caij no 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 ces yuav tsum tau saib xyuas tej qaib kom zoo zoo thiab. Kuv cov niag me me ces kuv yeej los tawm fais 24 xuab moos rau li na. Nyuaj veb thaum twg yog tias yus a nab mais tias yus thiaj li muab fais tua xwb, koj a nab mais tag nrho rov qab coj los cia qhov qub ces yeej los tawm fais rau li thiab li na. Yus yeej los tsis pub kom fais tuag li thiab vim rau qhov tias yus yeej los tuag ces nws no thiab na, nws no thiab no thiab lub caij no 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 thiab ces qaib haj yam no thiab li na. Yuav tsum tau tawm fais rau kom sov thiab. Faj rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus hauv YouTube na, thov tag los yeej thov dua thiab yog kom nej caum caum kuv thiab na. Nej pab mus kov tiv tas rau kuv thiab, pab follow rau kuv thiab, pab mus kov like kov share rau kuv thiab li na. Yog koj ho xav tias kom kuv tiv tas rov qab rau koj los koj comment rau kuv thiab kuv thiaj li paub thiab, es kuv thiaj li paub tiv tas koj rov qab thiab li na cov phooj ywg na. Es faj li ntawd rau txhua leej txhua tus na, es nej ho pab caum caum kuv thiab os, ces thaum kuv tso daim tshiab los nej thiaj li pom thiab li na. Es ua tsaug ntau ntau rau cov phooj ywg nej twb kheev kheev caum kuv thiab na. I'm going under and I fear this time there's no one to save me. This all or nothing really got a way of driving me crazy. I need somebody to heal, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you numbed all the pain, and now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard